me los bendiga en sus hogares, Dios me les dé muchas bendiciones y me les dé mucha paz mental y a la vez me les dé esas bendiciones que piden en sus corazones en oraciones a Dios, me les dé el doble de las peticiones de sus corazones que le pidan a Dios. Hoy traigo cómo me ha ayudado a mí, a vencer el bruxismo, el dolor. Hoy yo les traigo un tratamiento que les va a ayudar demasiado, así como me ha ayudado a mí, les va a ayudar a ustedes. Lo traigo para compartirlo con ustedes, para que les aporte una gran ayuda, lo cual me ha ayudado a mí bastante. Ok, mis amores, primero que todos, ustedes saben que yo siempre se los traigo en una hojita, todo bien explicadito, para que no se me vaya a olvidar algún detalle ahí pequeñito, para que ustedes lo puedan apuntar y también a la vez tengan un cuadernito, a la vez tengan un lapicero y una página y ya van a apuntar que no y que sí. Ok, mis amores, hoy voy a explicar qué es el bruxismo. Lo voy a ir explicando poquito a poco y cómo me ha ayudado a mí. Ok, mis amores, el bruxismo es tensión muscular, dolor muscular. O sea, aquí al lado de la quijada de aquí se van haciendo unas pelotitas y como hay mucha tensión en los músculos y las mandíbulas, tenemos al dormir, tenemos mucha fuerza en la mandíbula al dormir, pero también dice articulaciones mandibular. ¿Qué significa eso? Que cuando nosotros vamos a dormir, la mandíbula aprieta y rechina los dientes. Los aprieta de una manera que los perjudican los tendones que están, los músculos que están alrededor de aquí, al lado de aquí, de los dientes, aparte del oído. Ok, mis amores, articulaciones mandibular, ya dijimos. Dolor de dientes, o sea, rechina los dientes, o sea, pegan los dientes con los de abajo y los rechina, o sea, que los aprieta la mandíbula. Eso es bruxismo. O sea, estamos explicando cuáles son los síntomas y en el caso mío cuáles fueron los síntomas. Ok, mis amores, dice dolor, dolor de dientes, ya hemos explicado, dolor de nuca, aquí atrás, en la nuca, aquí como en estos lados de aquí, de los hombros y un poquito más abajo, un dolor como intenso, como un poco molesto, porque no estamos acostumbrados a tener esos dolores, lo cual se nos va pareciendo un poquito extraño al ir pareciendo esos poquitos de dolores en unas partes del cuerpo, en la mandíbula, a rechinar los dientes, apretarlos, todo eso. Para algunos era nuevo y no sabían que tenían. Ok, mis amores, ya dijimos dolor de nuca, ya dijimos dolor de oídos, aquí en los oídos, como que le doliera un nervio, algo así, pero un dolor de oído como que le punza, así punzazo, como algo que no está acostumbrado usted a tenerlo. Entonces alrededor del oído, aquí todo esto aquí atrás, aquí estos huesitos que están atrás del oído comienzan a doler hasta al punto de que tiene insomnio por las noches, no puede dormir por el dolor de los músculos que están hinchados. Ok, mis amores, dice también dolor de cabeza, como hay un dolor de cabeza que es normal, que se quita con pastillas,
pero a usted se le viene un dolor de cabeza como un poquito más tenso, como el doble, y comienza a tomar unas pastillas para dolor de cabeza y no se le quitan. ¿Por qué? Porque esa pastilla no es para ese tratamiento, sino que tenemos que comprar otras pastillas que ahora les voy a explicar cuáles son. Ok, mis amores, ya dijimos dolor de cabeza como un poco constante, un poquito seguido de lo normal. Ok, mis amores, dice, ya dijimos insomnio, dolor de cabeza, dice tensión, un poco tenso, como ansioso. Entonces comienza ya afectar el bruxismo ya al paciente que está padeciendo de estos síntomas. Ok, mis amores, dolor, ya dijimos como dolor acá arriba de la cabeza, aquí donde están estos huesitos de aquí para arriba, comienzan a dolerlos un poquito, como se ponen como tensos, como un poco duros, se ponen al doler. Ok, mis amores, ahora, ¿qué la provoca? ¿Qué provoca esta enfermedad? El bruxismo. Muchas veces una depresión profunda, tal vez algún recuerdo de la niñez, algo que va acumulando tensión, va acumulando los tendones, va activando los nervios. Entonces tenemos que aprender a controlarlos y a dejarlos espacio para poder respirar y poner un paro y cuidarlos para que no vayamos a parar en algo un poquito más pesado. Ok, mis amores, dice también la provoca el estrés, a veces mucho trabajo o a veces un estrés causado por algún motivo que haya ahí, alguna ansiedad, algún problema. Entonces los tendones lo que van haciendo es que se van poniendo tensos los músculos y llega el momento que se van haciendo pelotitas y ellos necesitan mucha ayuda para que puedan salir de eso. Ok, más que todo también puede hacer que haya algún miedo ahí que la esté provocando, miedos, un divorcio. Sabemos que cuando alguien está pasando un divorcio o alguna pérdida de algún ser querido, todos esos músculos y nervio y tensión, ansiedad, depresión, se va acumulando en nuestras partes de estos lados de acá, porque recordemos que aquí tenemos el tazón del oro, que es la cabeza, y vamos aquí donde pensamos, analizamos, aquí donde absorbemos toda la sabiduría, en sentido que tenemos que cuidarnos. Entonces eso se va acumulando como pelotitas aquí, al lado de aquí, se va poniendo tenso todo esto y se van haciendo pelotitas. Ok, mis amores, dice, ya dijimos depresión. También algunos casos puede ser como una caída en la niñez, que tal vez se cayó o a su mamá se le cayó desde pequeño, o usted se cayó, se resbaló o se pegó en la grada y se golpeó aquí. Entonces esos tendones quedan ahí como músculos duros y quedan guardados aquí en parte de la nuca y comienza ya a dar problemitas de dolor de cabeza, ansiedad, no duerme bien la persona, anda molesta, anda tenso. Ok, mis amores, ¿qué vamos a hacer? Ejercicio muscular. Vamos a hacer unos ejercicios para abajo, para arriba. Ahorita se los explico. Dice, van a ponerse
una inyección para dolor de músculo. Lástima que no la tengo hoy, la inyección, pero si no me la hubiera puesto delante de ustedes. Se las ponen en los brazos, o en algunos casos, cuando el dolor es muy intenso, se las ponen acá en el músculo, acá adentro. Pero eso se las puede poner una farmacia, que ustedes se las pongan ahí en una farmacia donde venden inyecciones para dolor de músculo, y se la ponen por dentro acá, aquí, en caso que tengan demasiado dolor, que ya sea que ya no puedan ya dormir. Entonces esa inyección para dolor muscular les va a ayudar montones. Ok, mis amores. También también van a solearse, a ponerse en el sol, para que los músculos ellos se deshagan, porque el sol es una vitamina que ayuda a montones a deshacer los músculos, tensión muscular. Eso les va a ayudar a vitaminas en la piel, y el calorcito del sol les va a ayudar a disminuir el dolor, y vitaminas que también van a ir adquiriendo para la piel y la tensión, para la depresión, y un montón de cosas más para los huesos también, para que los huesos no se debiliten y no se aflojen. Entonces vamos a tener que asolearlo aproximadamente, ¿a qué hora? En la mañana. Tiene que ser como por ahí de las 9, 10, que el sol tiene más vitaminas. Van a hacerlo por aproximadamente como unos 10 minutos. Unos 10 minutos para solearse. Ok, mis amores. Vamos al otro lado. ¿Qué van a comer? ¿Qué tuve que evitar yo para quitarme el dolor del bruxismo? Tuve que dejar algunas cosas que me encantaban, me fascinaban, pero si amamos más nuestra salud, vamos a tener que dejar algunas cositas que nos gustan. Vamos a tener que apartarlas a un ladito para poder tener una vida normal y saludable. Vamos a aprenderlos a amar, aprenderlos a chinear, a tener decisión propia y amor propio hacia la salud que Dios nos ha dado. Los medios los tenemos para ayudarlos y curarlos, pero si somos responsables y somos conscientes de que hay cositas que no tenemos que comerlas. Ok, mis amores, vamos a nombrar una de ellas: chocolate. No vamos a comer chocolate, porque el chocolate lo que hace es que él activa los nervios, los activa de una manera que lo pone ansioso, y le da mucha energía a los músculos, lo cual le da orden de que los activa y le da orden que duelan más. En caso de los que padecemos de bruxismo, el chocolate activa los tendones, o sea, lo cual los despierta más y duele más. Evitemos el chocolate a un lado, vamos a tener que quitarlo. También vamos a quitar el café. El café activa más que el chocolate, activa los tendones, lo cual tiene una cafeína que es para activar, es para dar energía. Entonces el café no se lleva con el bruxismo ni con los tendones musculares que están hinchados y duelen, entonces los va a activar más. Tenemos que evitar el café, aunque nos guste. Vamos a tener que usar té, té de manzanilla, té perdón, ando un poco ronco, té de manzanilla, té verde. Hay variedad de té que podemos usar para cada uno de nosotros. Ok, mis amores, cigarro no vamos a fumar. Bueno, yo nunca he fumado, gracias a Dios, ni nunca he tomado, pero van a evitar el cigarro. ¿Por qué? Porque el cigarro lo que hace es, aparte que tener un mal aliento,
aparte de que los dientitos los va a picar, y aparte que los va a ir aflojando los dientes, y lo que no queremos es no queremos que los dientitos se aflojen al tener el dolor muscular, mal la quijada, la fuerza que tiene, que aprieta, rechina los dientes. Entonces queremos apartar el cigarro a un lado. O sea, no fumen, es por el bien de ustedes, más si parecen de bruxismo. Ok, mis amores. Ajá, alcohol, no vamos a tomar alcohol, porque volvemos a lo mismo del cigarro. El alcohol lo que hace es desbaratar, podrir, pudre los dientes. Alcohol como moderadamente, pero no muy seguido. Y depende del alcohol también que vayan a tomar. Tienen que tomar en cuenta eso, que tienen que ser alcoholes que sean suaves, no muy fuertes, porque el alcohol lo que va a hacer es seguir activando, a ponerlo ansioso, darle más ansiedad, y entonces los músculos se van a poner tensos, y cuando vuelva a la realidad después que pase el alcohol va a volver a lo mismo. Entonces lo mejor es evitar el alcohol para irlos curando poquito a poco. Ok, mis amores, otra cosa, chile picante. No van a comer chile picante. A mí me fascina el chile picante. Lo que pasa es que yo tuve que dejarlo a un lado, porque primero está mi salud, y gracias a Dios me ha funcionado montones. He hecho unos cambios muy buenos, que estoy muy agradecida con Dios, y con estos tratamientos que son muy buenos, y gracias a Dios solución siempre hay en la vida. Esperanza y fe. La esperanza y la fe no tienen fin si ustedes ponen de su parte y se ayudan ustedes mismos, porque Dios da la ayuda, ustedes la agarran con su manito. Ok, mis amores. Ajá, dice perdón, no van a comer carnes duras, esas que son de cabecera. Yo he ido a lugares como a sodas así, al restaurante, a comer algunas veces cuando se puede, y he visto algunas personitas que tal vez tienen el tenedor, tienen el cuchillito, tienen todo ordenado, y tal vez ellos los he visto como agarran la carne, comienzan a jalarla duro, y tal vez es una carne que es muy dura. Entonces eso es lo que va, para los que parecen de bruxismo, va aflojando los dientes y los va desgastando. Entonces si la van a comerla tal vez por pedacitos, o la van a tener que dejarla a suavizarla, o comprarla muy suavecita para poderla comer, pero no carne dura, no estar jalando la carne con los dientes, porque eso los va a afectar y va a aflojar un poco más los dientes. Ok, mis amores. Bueno, ni chicharrones, nada de chicharrones, de estar ahí tronando, aparte que le va a perjudicar a los dientes. Si van a comer chicharrón, pueden ponerlo a suavizar en un poquito de agua, o lo desmenuzan así como así picadito, y pueden comer, pero de una forma de que no vaya a afectar los dientes. Pero si son duros, vamos a tener que evitarlo. Ok, mis amores. Vamos con, bueno, ya habíamos dicho chicharrón, galletas duras, no las vamos a estar ahí a cada rato ahí, porque va a ser galletas duras, nueces, maní duro. Lo que va a hacer es que los va a afectar el músculo. Vamos a activar el músculo comiendo cosas duras. Tenemos que evitarlas, dejarlas a un lado por nuestro bien, para que no estemos llorando del dolor. Ok, mis amores, son detallitos que tenemos que cuidarlos. Ok, dijimos
nueces, chocolate, bueno, perdón, coco, no podemos comer coco duro. Si ustedes van a comer coco, van a tener que rallarlo y comérselo en las topas. Eso les va a ayudar, porque las topas tienen un aceite que les va a ayudar a curar bacterias de la boca adentro, y les va a ayudar a darle un poquitito de calcio a los dientes, alrededor de los dientes, para que los dientes se pongan un poquito duros, pero va a tener que ser rallado y no duro. Ok, mis amores, dice, ya dijimos maní, no comerse las uñas, no se coman las uñas, estar ahí así por la ansiedad. Yo los comprendo lo que están pasando, pero tenemos que poner un alto por nuestra salud para poder seguir adelante, más si hay familia y tienen que cobrar fuerza con estos tratamientos para tener una vida tranquila y feliz. Ok, mis amores, explico. Los romanos en la antigüedad, cuando ellos iban a la guerra, ellos venían de una guerra bien mal matados, venían con unos músculos muy tensos, pero con pelotas de músculos hinchados, venían de las guerras con heridas. Entonces, ¿qué hacían los romanos? Se metían en una tina de agua tibia. ¿Por qué tibia? Porque el agua tibia lo que hace es que deshace los músculos, quita el dolor y deshace los músculos, las pelotas de músculos, ya sea en cualquier parte del cuerpo que usted tenga. Métase en una tina de agua tibia con manzanilla y se mete ahí, mete todo el cuerpo, y eso le va a ayudar con manzanilla, eso le va a ayudar con agua tibia a desinflamar los tendones para que duerman bien y a la vez desinflame los tendones. Ok, mis amores, ahora vamos a necesitar vitaminas, o sea, todo lo que traemos es un solo paquete para que ustedes estén mejores. Por ejemplo, vitamina A, vitamina C, vitamina D y vitamina K. Ustedes van a tomar eso porque eso les va a reactivar y les va a dar una energía que les va a ayudar a ir teniendo calcio, tanto como en los dientes, tanto como en los huesitos, para que los huesitos y los tendones no duelan. Ok, mis amores, ya dijimos asolearse, el sol, no olviden el sol para que los tendones se deshagan. Eso es lo que me ha ayudado a mí por montones. Ahora le voy a explicar el tratamiento, cómo se pone para que ustedes tengan una buena salud, mis amores. Ok, vamos con lo primero. Vamos a hacer ejercicio, unos ejercicios para abajo. Noten, voy a usar Cepol. El Cepol lo que va a hacer es que ayuda al dolor, ayuda a dar calor, y eso penetra aquí en los tendones y ayuda a deshacer los músculos. Entonces vamos a agarrar acá una puñadita de dedo, embarramos acá. Ok, vamos a agarrar para abajo, para arriba. Miren, noten bien, mis amores, pongan cuidado. Ponen abajo, aquí donde están los músculos están aquí. Noten, están aquí donde tenemos hinchado. Ok, baja, sube hasta arriba, pero háganlo con presión, con buena presión, no así despacito. Presión, suban hasta arriba.
suban, hagan la nuca para atrás, no se hagan para adelante en la cabeza, porque van a provocar más dolor. Para atrás, porque eso le va a ayudar a los músculos a deshacerse al hacer la nuca para atrás. Ok, ahí vamos. Subo. 1, 2, 3, 4. Aquí están las pelotitas, noten acá. Aquí se pueden notar, miren. Acá yo las he ido deshaciendo poquito a poco. Ahora bajo, bajo, bajo y bajo. Ahora van a agarrar la nuca para atrás, acá, para atrás, para atrás, para atrás y una. Y viene la otra que van a hacer aproximadamente, van a hacer, ay, perdón que me está enchilando el cepol. Van a hacer 10 aquí y 5 arriba, 10 para abajo, 5 para arriba. Ok, mis amores, y de las nucas para atrás van a estirar, aflojen, van a aflojarse para atrás, para atrás. Eso les va a ayudar a que los músculos vayan deshaciéndose poquito a poco. Otra cosa, siempre siéntense rectos, siempre estén con esto para adelante y la nuca un poquito para atrás, y pónganse flojitos, siéntense rectos, rectecitos en las sillas. No se sienten así, así, como caídos, como así, como cara de tontos. No se sienten así. Disculpen. Se van a sentar, digo porque me está enchilando el cepol. Se van a sentar. Eso no importa si les enchila el cepol, ¿oyeron? No importa. Se lo pueden echar adentro del oído para que entre el calor. Se van a sentar así, derechito, y se van a mantener siempre flojito, siempre bien flojito. Mantengan la mandíbula floja, así, flojito, la cabeza flojita, siempre anden flojito. Aflojen, dejen ir, suelten y manténganse así. Cuando se van a sentar, cualquier lugar que ustedes vayan, se sientan así, así, nuca para atrás. Vean la nuca como la tengo, la cabeza. No estoy así, ¿verdad? Ok. Siempre que nos sentemos, es como, vamos a poner como un poquito cara de tonto, así, la nuca para atrás. Entonces aflojamos y eso los va a ayudar a deshacer tensiones, estrés, depresión, ansiedad, en mantenerlos flojitos. Ok, mis amores, ya les explico más del cepol. Ahora vamos a segundo. Ok, vamos a, miren este aparatito que hay acá. Noten este aparato aquí, este aparatito es acrílico, pueden verlo ahí. Ok, ahí se ve. Este aparatito es acrílico. Esto lo pueden hacer ustedes en su casa con pintura acrílica, perdón, con la masita acrílica que la venden. Ustedes las hacen en su casa, agarran un molde de metal y hacen la medida con los dientes, la meten aquí y hacen la prueba. Y ustedes mismos lo pueden hacer, porque si lo compran aparte les va a salir demasiado carísimo y se van a asustar lo que vale esto. Entonces preferiblemente ustedes los hagan en sus casitas, este aparatito. Si gusta pueden hacer el de abajo o el de arriba, y si no les alcanza para hacer el de arriba, entonces pueden hacer el de abajo. Vean la medida, vean cómo se hace. Aquí se ve como un huequito, acá donde van los dientes, la presión. Entonces vamos a
Me la voy a poner adelante de ustedes para que vean. Esta van a dormir con ella por las noches. Ok, mis amores. Sé que a muchos no les gusta ponerse esto, pero es por el bien de ustedes, porque cuando están durmiendo la mandíbula se baja y la quijada se baja, aprieta los músculos y ahí vamos a sentir más dolor si no tenemos este aparato. Ok, mis amores, me lo voy a poner adelante de ustedes. Ok, ahí va. Ah. ¿Oyeron que tronó? Ahí está, ¿eh? ¿Nate? Entonces, ya les expliqué cómo se pone el aparatito. En las mañanas lo vamos a lavar con un cepillito. Ay, por ahí tengo el cepillo, pero está muy largo. Van a lavarlo con jabón de bebé. Van a lavar este aparatito y lo van a guardar acá. Esto es para que no se les pierda. Manténganlo y cuídenlo porque esto es caro comprarlo aparte. Pero si ustedes pueden hacerlo con acrílico, sería una bendición para que no lo estén comprando. Este acrílico es para toda la vida. Entonces les va a durar montones. ¿Qué les va a ayudar ese aparatito? A descansar la quijada, a que los tendones no se aprieten, para que en las encías no vayan a salir sangre. Ok, mis amores. Ahora, ay, perdón, se me olvidó decirles, cuando se pongan este aparatito, lo voy a tener que volver a poner, perdón, porque se me olvidó algo. Ajá, van a agarrar un pañito, un pedacito de él, y que lo ponen. Van a dormir con él, con este y con el pañito. Van a dormir para que los dientes de acá, estos dientes, no rechinen y no peguen y no lastimen aquí y no haya mucho dolor acá. A ver. Ok, y ese pañito van a dormir con él, ya se los expliqué, porque el pañito es para disminuir el dolor de los tendones, de los músculos, perdón. Ok, ya explicamos eso, mis amores. Vamos con el resto del tratamiento. Todavía no he terminado. Ok, mis amores, ahora vamos con el tercero. Vamos a agarrar solda con solda. ¿La pueden ver ahí? Solda con solda. Ok, vamos a agarrar estas hojas. Vamos a echarle cepol. ¿Notaron? Cepol. Ok, mis amores. Le vamos a echar la solda con solda. Lo que hace es que desinflama y quita el dolor. Cura heridas, tiene un montón de beneficios. Cura gastritis de la boca del estómago. Y le echamos cepol a la hoja. Ahora tenemos dos tipos de pastillas. Ay, perdón. Tenemos dos tipos de pastillas. Tenemos una de dolor de músculo, una de dolor de ay, se me olvidó, perdón, dolor de, ay, perdón, de nervios, para dolor de nervios, tendones, para dolor de tendones y nervios. Esta pastilla vamos a agarrar las dos, con un poquito de agua. Aquí se ve, ahí se ve, miren. Vamos a agarrar un poquito de agua, vamos a echar una de dolor de músculo y la otra de dolor de tendones.
Entonces vamos a echarla aquí, la vamos a derretir con agua fría. Ok, mis amores, ahí se puede ver. Acá. Ahora, la solda con solda que le echamos cepol, vamos a, perdón, creo que voy a tener que hacer esto un poquito para acá, permiso. Vamos a agarrar las pastillitas que deshicimos, se las echamos a la solda con solda que le echamos cepol. En otros países le dicen vaporus, algo así. Que hay uno blanco también que se puede echar. Ok, agarramos la hojita. Ok, le echamos las dos pastillitas que les dije. Ok, solo que tenía que quedarme más espesa, me quedó un poquito de agua, pero ahí ustedes la miden en la casa y la ponen más espesita. Miren, ahora van a agarrar esta hojita, la van a meter aquí en el oído, acá. Eso es en la noche antes de dormir. Ok, acá, vieron, se las ponen en ambos oídos. Ok, ay, perdón, ay, vamos, se las ponen en ambos oídos. Ok, ahora vamos con el otro paso. Vamos, mis amores, a ver, no se me desanimen, que todo tiene solución, mis amores. Para todo hay esperanza. Ok, ahora vamos a agarrar esto. Aquí tengo dos pañitos. Acá tengo dos pañitos, noten, estos dos, y tengo este largo. Ok, pueden notarlos ahí. Ok, voy a usar estos chunches, son para calentar. Ay, se me cayó. Estos aparatitos son para calentar. Los venden en las farmacias, donde venden pastillas, todo eso. Ahí lo van a comprar estos dos. Cometí un error yo. Tenemos que calentarlos aproximadamente 10 minutos, porque yo los calenté como 20 minutos y me salió el relleno acá. Noten, se salió todo el relleno y tuve que pegarlo así. Entonces vamos a hacer esto. Ok, mis amores, este es agua tibia. Agua tibia la vamos a calentar aproximadamente unos 10 minutos, no 20 minutos. Vamos a meterlos aquí en agua caliente, acá unos 10 minutos lo vamos a hacer. Ay, voy a ponerme la hoja. Ahora vamos a, ya pasaron los 10 minutos, ahora vamos a meterlo acá. Perdón, ay, disculpe. Vamos a meterlos acá. Acá. Ok, ya pasaron 10 minutos. Ok. Ahora los vamos a meter aquí. Bien caliente, 10 minutos. Ok, mis amores, los vamos a pegar aquí. Ok. El otro, vamos con el otro. Ok, mis amores. Vayan notando y vayan poniendo atención. Ok, ahora venimos, lo pegamos aquí. Ahora venimos y vamos a meterlos acá. Ay, ahora me la pongo. Vamos a meterlo acá. Noten estas las venden en la farmacia, pero ahorita les voy a decir qué pueden hacer si no tienen estas. Ok, mis amores, vamos a meterlo aquí. Ok, vamos metiendo acá.
Ahí pueden notar, mis amores. Ok, miren, miren, miren. Ay, ¿no quiere entrar? Miren. Vamos. Entra, entra. Tú puedes, entra. Mira. Duro. Hay que meterlo duro porque que baja la fuerza. Ok, vamos con la otra. Ok, están bien calientitas. Ahora vamos a hacer. Opa, opa. Ok. Ya saben, mis amores, no las calienten demasiado para que no se les salga el relleno, lo azul. Ok. Neta. A la fuerza. Ok, vamos. Ahora, ya tenemos listo esto. Ahora vamos a hacer. ¿Qué hacemos? Esto calientito. Con lo que les expliqué, lo de la solda con solda, que ya les expliqué, van a meterlo en ambos oídos. Y también en las noches se lo pueden poner junto con esto, acá y acá, para dormir. Esto se lo dejan para dormir en la noche. Y vamos a poner lo caliente. Les voy a explicar. Van a ponerlo así, noten. Acá. Ok. Vamos. Ay, con la nuca para atrás. Para atrás. Apretan duro. Ajá. Y se van a quedar en su camita para atrás. Noten. Esto va a penetrar lo caliente junto con las pastillitas que van en la solda con solda en los oídos. Esto les va a penetrar en los tendones, perdón, en los músculos, les va a penetrar y eso les va a deshacer esas bolitas que duelen demasiado. Y los huesos les va a ayudar a entrar lo calientito para que duelan menos. ¿Ok? Se lo ponen así, la nuca para atrás. Ok, y ahí se van a quedar aproximadamente como unos, yo siempre me la dejo a unos 25 minutos para que penetre bien. Ok, mis amores, vamos a quitarla. Ya quitamos, perdón que no escuchaba, que estaba con los tacos. Ok, mis amores, si no tenemos esto, entonces lo que vamos a hacer esto. Les voy a dar una otra idea. Otra idea es tener un pañito, un paño normal. Van a hacer esto, un pañito, 1, 2, 3, ok. Ahora lo vamos a meter en agua tibia, ajá, agua tibia, en la agüita tibia, mis amores. Ánimo, mis amores, no se me den por vencido. Ánimo, ánimo, mis amores, cobren fuerza, que en la vida siempre hay algo nuevo. Siempre. Dios sabe por qué permite las cosas. Ok. Van a agarrar una bolsa de plástico. Una bolsa de plástico, de esas de cortinas de baño. Ok. Ahora van a poner el pañito caliente. Y van a amarrar aquí. ¿Notaron? Ok. Aquí está el pañito. Pueden notar, aquí está calientito. Y ahí se lo ponen así. Y ya. En caso que no tengan este tratamiento, esto. Ok. Ahora soltamos. Ahora, si no tienen vamos a uno muy sencillito. Miren, vamos a agarrar una tirita larga. Miren, noten esta. Lo cortan de alguna blusita que no sirva y alguna que no ocupen. Ok, venimos, doblamos,
agarramos 2 tiras. Noten ahí. Ok. Vamos a agarrar 2 tiritas. Hilo. Aguja. Vamos a pegar estas tiritas aquí con aguja. Ok. Agarramos 1, 2. Miren. 3 y ahí, ahí. Ya pegamos la tirita. Ahora vamos con el otro. Noten aquí, mis amores. Si ustedes ven que a veces hay cositas que son caras como esos tratamientos. Ay, perdón, se me pasó de viaje. Entonces lo que pueden hacer es buscar solución. Ok, aquí ven. Aquí, 1, 2 y 3. Ok, mis amores. Esto para que se les haga más fácil y en la casa pueden hacer las cositas. Ok, ven. Ahora vengo yo. Agua caliente. Acá, miren. Ahora vengo. Me amarro esto acá. ¿Ven? Ok. Ay, perdón. Van a amarrarlo acá, perdón, y lo amarran así. ¿Ven? Lo amarran y esto caliente va a penetrar acá. Ok, mis amores. Ay, perdón, ya me eché toda. Ahora, mis amores, lo que van a hacer es, aparte de todo lo que yo les expliqué a ustedes, van a tomar una pastillita para dolor de músculo. Una pastillita para dolor de músculo. Para acá. Van a tomarla. Aparte de la inyección que se pusieron, van a tomar eso para dolor de músculo. Ok, mis amores. Eso les va a ayudar para que tanto por fuera y por dentro tengan el tratamiento completo y van a tener una vida muy contenta y feliz y el dolor va a ir desapareciendo, lo cual gracias a Dios yo estuve un año en cama con el dolor del bruxismo y iba del médico, iba a varios lugares y no encontraba qué era, hasta por fin que encontré esta solución para poder disminuir el dolor, lo cual gracias a Dios ya tengo ya algunos meses que no me ha dolido y con esto me ha ayudado montones y agradezco. Por eso lo comparto con ustedes para que tengan el tratamiento tanto por dentro como por fuera. Ok, mis amores, muchas gracias. Dios me los bendiga. No se me desanimen, todo tiene solución. Dios da la salida de alguna forma y Él va delante de ustedes. Así es que tengan esa fe y esa confianza de seguir adelante. Ok, mis amores, estaré trayendo más tratamientos diferentes, de todo un poco, ya que mi canal es de todo un poquito, para que no se vayan a aburrir. Que mi Dios me los siga bendiciendo y muchas gracias por ver. Si desean suscribirse, con mucho gusto, bienvenidos. Y a la vez, si desean regalarme un like, decisión de sus corazones y para seguirme animando a traer más cosas. Y si no, está bien, sigo trayendo más tratamientos. Dios me los bendiga y me los ayude. Bye bye, chao chao.